Mancano altri, dopo il viaggio che abbiamo fatto in Spagna, secondo me c'è spazio, poi no, una settimana va Sì, sì. Andemo via. comanda come se toca. Parché, come dixe, me dimostra. Eh, sì. Soddisfazione, parché no? Varda che se me dimostra. Belli questi! Vestiti da cinesi, da Varda qui idea. Belli quelli viola. Sì, ma... Oh, che bela la viola. E la rosa de là. Viola e rosa. Bela. Che bella! Anca la sirena. Guarda, guarda qua. Sete mari sta vaca. Ma no so, sarà stà tute le società, no so, del paese. Non ce la arriviamo. Aspetta, Beatrice. Anche un applauso all'ambulanza. No, no ci hanno lasciato! Sta ferma! Ciao! Ah, sì, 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 sì. Dove è? Dai, ma niente come noi. Ah, sì, vestiti come noaltre. No, no. È una vera maglietta come noaltre. Però è bella. Vai, Giulia! Vai, Giulia, vai! Vai, Giulia! Forza, dai, dai, forza! Bravi! Che veloce! Sì, ma che macchina fa ora? Antonino! Hai un buon vino! Vai, vai! Dai, Lele! Dai, Lele! È la faccia che avremo alla fine. Mi ha anche fatto la foto, mi sono fatto prendere dall'entusiasmo. Comunque, guarda. Qual è il tuo scelto? Quella quando nasceva mamma. Ciao, tardona!